Kipaomen, at the outset, let us thank the Lord Almighty for this beautiful day. And let me start off by expressing my deep appreciation to the leaders of RUS, Rural Women Upliftment Society. This is perhaps the second time that I'm honored to attend an event organized by them. The first time round was here in Sialmat itself, wherein they have, through MSME, procured spices processing unit for a district, for a people, which is going to generate a lot of employment. Hiti hin atamzo numaya hivin ahin la apan la dano hi izawa lam kai masahonan sayo Churchanpur 1990s zawa idam mo now sudam na dingahe Chile nam phunglecha ngai ki khan na ho amo hin healing touch and boltau pevin organization wazong koi makhan tum nei lovin deserving ai lowaile needy ho ki thopi na hi en petau jinguvin tunin hungso loham ke hapon special invitees HYA General Headquarter Lamkai Hoa Hiin, YPA General Headquarter Hiin, KKL, SYO, ZSF, Manipur Group, YMA Ahin, Tadim Chin Youth Association Hoa Hiin. Now, those say, Hitianan Ko Khom hi, appreciate Bolo The Hipon, Amahon, Athil Bolo hi. Apat na hiya tunia organization ki ko khom ho zo se yong hin interaction iha ne ngayin izawa kahet khel wale YPA lang apada pare la pi pau ina sei banga lam kai pu na sei banga chu igam sungu hi ipui pa te khanglai banga Lunggel be se lo mo hin the hitapuin mi te hon iki vai hom nau dan pin chan voi pe ho ei la pi nom tawin ei du chat pi tawin chi je a hi ha ho ai ki ho khom ngain e ho sunga the more often we sit together and deliberate on a future, on our welfare Eho dinga ki het them na ki lung set na ping dinga hin la initiation in ball Rural Women Upliftment Society ho amo bo ngan se lovin civil society lamkai ho hivin chale ke ho eho district ni tileng chalanga southern districts Churchanpur hin Pharzol hin MLA hozong nidanga chuna tau khom di hom wang ke hapon tu chunga elected representative ho he veithum tabang ka tau khom tawin eho district as a whole development concerns ho hi hanlang isu chom yong le deliberate ka bol khom tawin hiche ho chu civil society organization langin jong nasata backup nin bolu apoi moin Ikimu khom wa iki ho khom wa maban lampi roadmap ikisi emparo hitan kotilawa peace mila boipineo cha divisive exclusive agenda neo cha boipiding in civil society lamkai hojong ki gonda ta hitin elected representative hoyong iti tabanga
họ cả cái khăn na thế agenda này lo là campaign team lo là campaign ipiti dem agenda này họ dùng hi mi pin reject bolo wa iki gop khom wa igamu iki hu khom wa imabano lampi iki sim khom lo wa le koi macha midang in hung sim pi lo de heti hi imu chin saw hin head zong I head be de wa ka dei kha hin USA akhang to eti vin ipije akhang to mi ti ai le general discourse an za kha lo mai theo hin USA an cheng lut atam zo hi Europe religion lang hi yong le dogmatism ai le radical fanaticism tampi ho dei lo za la lungel independent thought ne ya Europe aju rebel dana atam zo na cheng lu rovin che aju citizen ho hi expressive hi ma ven alungelo adi lo ahoy lo stay na lang amovin che aju lam kai ho yong DJ nge hin tu ni khwa yong MLA election kum nga si le bolovin MDC election kum nga si le bolovin isopi ipin pi ahi mana vote pe di dan ni gelovin ikampaw ki ba pi mana vote pe ding ni gelovin hechi chu hitalo dingin tunia ruson en ko khom cheng lam kai cheng hin mi pi cheng hin mabana hin ki vai hom na in pia e ho zo se thalengai sol di ho hi itabang lunggel ane ham e ho sung ki ho to na ding pan khom na ding ai tabang lunggel ane ham ti yong khol chilu hitin development na ding ai pi agenda ne ham ti yong khol chilu hitin sumle pain ki zo ta po hitin thil neo cha cha in ki suboi ta po hitin ami pi kha do vai le ami pin lam kai hoi khel theu lam kai hon ami pi dei cho bol lo vai le hila thei dinga India dan pin power ai pe wa hin ji chun mi khat MLA ham minister hi mana ama hi kizui le kai kirin tin individual benefit khalan ye pin tin ti ho mai me ya thalengil hen ta lo diu chule CSO lam kai ho jong masanga banga YPA le paite bo boy piding TSA le thado bo boy piding ti hitalovin igamo wading in lunggel pan tau te ti ka sei do no mahin hechi chu hile tunia e concert thi mu jong hi mabana lolhin na amuding in kamuin chanchun sei chaming kating ruso chunga ka kipana avelin ka sein ka kipai. Thank you so much to our Honorable MLA PAOLIENLAL HAOKIP for exhorting the importance of the community and the work towards building a stronger community. So at this